الله ونفعنا به وبعلوم في الدارين، آمين. ربما قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله، ربما رزق الكرامة من لم تكمل له الاستقامة. Terkadang karamah itu diberikan kepada orang nang kada sempurna istiqamahnya. Bilang kambingan tapi bakaramat. Nah, ini apa? Menandakan karamat itu wahabiyah, pemberian Allah, bukan lantaran amal. Jadi terkadang seorang hamba itu diberikan karamah, أي الأمر الخارق إلى العادة, perkara yang menyalahi bagi adat. Adat kebiasaannya kada seperti itu. Orang gugur ke bawah, inya gugur ke atas, kan menyalahi adat nih. Kan? Nah, itu karamah apabila zuhurnya بيد الصالح, di tangan wali. Tapi apabila nampaknya munculnya nang menyalahi adat tadi, tahan timbak, kan adat tembus, tahan timpas tembus, tahan bakar luyuh, orang kan kayak itu. Inya tahan semuanya itu menyalahi adat, tapi nampaknya itu bukan di tangan orang soleh, di tangan orang fasik. Nah, itu namanya istidraj. Nah, ilmu sesat gitu. Mun tuan guru tahan timpas, Nabi Ismail, tahan bakar, Nabi Ibrahim, kan? Jangan dipadah aliran sesat, itu mukjizat. Nah, kalau nya wali, karamat. Kalau nya kada wali, orang soleh aja maunah. Nah, maunah. Orang pina baik, pina betulak belanga aja maunah. Nah, diberikan karamah perkara nang menyalahi adat tadi, من لم تكمل له الاستقامة, orang nang kada sempurna istiqamahnya. Istiqamah itu ibadah nang kontinu, nang kada beampihan. Nah, unlimited jadi. Beberapa kali ketawa aku, memang banyak ya duitnya, harganya larang ya. Apa, 100 miliar triliun unlimited. Kenapa banyak unlimited? Artinya banyak banar kada mau habis. Mana kata-kata tuh? فلا ينبغي للمريد أن يعتني بها ويغتر بظهورها على يده، لأن حينئذ ربما كانت مؤونة أو استدراجا. Nah, jangan sesekali bagi seorang murid itu ia bersungguh-sungguh dengan menuntut karamah. Majlis al-karamah supaya bakaramat muridnya. Belampah. Nah, jangan sesekali mencari karamat dan tertipu dengan nampaknya itu karamat atas tangan dirinya. Karena barangkali bisa saja itu khawariqil adat tadi bisa jadi maunah. Maunah itu pertolongan atau hasil samaratut ta'ah, buah daripada taat. Lah, أو استدراجا, atau itu istidrajat. لا كرامة, lain karamat ngarannya. Kalau zuhurnya nampaknya di tangan orang nang fasik, gitulah. Berarti orang nang taguh-taguh tu banyak lah. Tahan timbak, tahan ngapa, tapi nya merampok. Nah, itu istidraj lah. Bakaramat sidinnya tahan timbak. Eh, soleh kada? Fasik, ya sudah istidraj. فالكرامة الحقيقية. Nah, sebenarnya karamah yang sebenarnya هي كمال الاستقامة, kesempurnaan istiqamah. Itu. Bukan nang berjalan di banyu, terabang, burung etik gin bisa itu. Nah, kalau pang menghilang, nah, bukan itu sebenarnya karamat, tapi istiqamah. Karena الاستقامة خير من ألف كرامة. 1000 karamat terabang berjalan di banyu, bakunyung di tujuh, kunyung di banyu. Kada basah umpama. Hujanan kada basah tuh kalau 1000 buting mengumpulkan karamat. Tetapi dibanding istiqamah, kalah nang 1000 tadi. Istiqamah jadi salawat ya. 1000, 1000, 1000, 1000 sampai mati. Hah? Salawat aja. Nang ibadahnya lazim untuk pribadinya. Apalagi istiqamahnya itu nang mutaaddi kepada orang lain, kan. المتعدي أفضل من qasir. Sidin tu jar bunyinya tuan guru, kadada karamatnya. Sidin belajaran sampai mati kan, ya kalo, minta banyu ka urang jauhnya. Di kampung tu nah ada tuan guru belajaran sidin sifat 20, ya kalo. Saikung kah muridnya dilajari sidin jua. Nah, sajan sepanggal aja. Dilajari sidin jua istiqamah sampai mati sidin, sampai tuha 10 tahun nang kaya itu. Jadi urang di rumah tuan guru ni minta banyu ya tu tulak jauh-jauh. Hah? Pina wali sidin tu jar. Wali datang di Kandangan bae, abut ai nini-nini bawa banyu. Sakalinya wali band. Waktu kampanye apa dulu lah. Aku di Tambak Bitin situ. Pas anu, pas Sihab. Zaman bisa bida dulu. Wali datang jar, pakai baju-baju bawa banyu sudah mun bibinian nih, nini-nini ka Kandangan. Wali dang. Jar kakanakan wali datang ya. Handak minta banyu tulakan ka Kandangan. Dikira wali, wali apa? Wali band nang buhan Paang Apoy ini tuh. Nah, jadi jangan tertipu lawan karamat. Nang karamat tu lah nang malaini adat deh. Bejalan di banyu, tarabang, menghilang. Nah, bunguli urang ya jua tuh. Nah, jangan tertipu karena itu bisa zuhur nampaknya di tangan, perkara menyalahi adat tadi bisa di tangan orang nang fasik, bisa di tangan orang nang saleh. Tetapi karamat nang sebenarnya itu adalah istiqamah. Jangan istri kamah, si kamah nang istri. Nah, lalu wa marji'uha, kembalinya, ini penting, penting. Mulai marji'uha itu tandai ke bawah, tandai seret sampai ke bawah, garisi nah, tiga kayak ini. Aku tandai nah. Nah, lihat kitab kok. Nah, tandai ke bawah. Muhimmatun, penting. Nah, tulis. Wa marji'uha, kembalinya itu istiqamah ilal amrain. Dua. Dua hikmahnya. Pertama, sihhatul iman billah. Imannya itu sahih. Nah, kalau imannya itu pun gail, kada istiqamah. Ikam mangaji kamari, kada yakin lawan aku. Udah 2-3 hari ampih, kada istiqamah. Kada yakin aku aja nih. Nah, guru dintu jua, kada yakin lawan murid, kada lawas murid ampih. Makanya bila murid tu parai dicari guru, matanya bagus. Bagus. Itu artinya ada hubungan batin. Apabila guru tu kada tatakuni, kada tacari, kada lawas kada kawa lagi mangaji murid tu, jamin. Nah, itu bagian. Ini guru nih parai, cari guru, parai, cari guru. Kena turun. Parai. Kenapa kada dicari guru lagi? Kada lawas kada mangaji lagi tu orang tu. Nah, hubungan batin tu kada ada. Nah, jadi sahnya iman lah. Nah, sahnya iman, wattiba'i ma jabi Rasulullah, dan mengikutnya apa yang didatangkan dengan Rasulullah, sunnah dan hadis. Ya kala? Zahiran wa batinan, zahir dan batin. Jadi iman kepada Allah, Al-Quran, dan iman kepada hadis Rasulullah, ya kan? Beriman itu sumbernya istiqamah. Amun kada bubujur yakin iman lawan Allah, kada yakin lawan hadis Nabi, susah istiqamah tu. Susah. Nah, harat kada mat kalimat. Orang istiqamah tadi kan harat lebih dari 1000 karamat. Lebih dari 1000 karamat. Itulah karamat nang sabanar-banarnya karamat istiqamah. Kenapa? Lantaran sumbernya sah inya itu, keimanannya itu benar, keimanannya itu kepada Allah dan Rasulnya dan hadis-hadisnya. Kan? Harat banar lah kedudukan nang ini. Wih. Memandang kepada sumbernya itu nah. Kan kada mungkin kawa istiqamah amun kada kaya itu. Sah dulu iman tu bulat-bulat mantap. Sama ikam belajaran tu bila kada ikhlas, kada bulat hati karena Allah Ta'ala. Kada sawat tamat kitab ampih. Nah, tamat ampih. Musanifnya menyumpah. Ah, gasan mencari duit sekalinya ini jadinya. Ampih tak? Kada seorang ampihan, muridnya ampihan. Ma kana lillahi dama wattasal. Kaya itu kan. Sesuatu nang karena Allah, dama berkekalan, wattasal bersambung. Mati sidin, ada nang meneruskan penerusnya, murid sidin. Nah, murid sidin. Itu menunjukkan keikhlasan. Itulah. Julak Paujan, apabila guru tu kada ikhlas, muridnya kada mualim jar sidin. Ha? Kada mualim, kada mualim jar guru kada. Atau muridnya kada ikhlas, kada mualim jua jar sidin. Nah, jadi kaduanya tu guru lawan murid tu bubujur ikhlas. Fal wajib 'alal murid alla yahrisa illa 'alaiha wa la yakunu lahu himmatun illa fil wusul ilaiha. Nah, lalu kewajiban atas seorang murid, ala luzum, wajib murid itu jangan sampai menginginkan karamat apapun kecuali alal istiqamah. Nah, istiqamah aja minta. Ya Allah, sembahyang supaya, minta dalam sembahyang supaya kawa tarabang. Musa ikam tarabang takait kaliangan, rabit bulu himai. Luka. Kaliangan orang benangnya bagalas wahini. Ya Allah nah, sakira kawa ulun bajalan di banyu, minta jalan di banyu. Jalan jah masincis ikam dapatnya nang perahu Thailand itu melacung. Ya Allah, ulun minta sakira orang jangan malihat. Jalan jah urang. Jalan jah urang. Apa ada melihat, ada kisah dulu lah, mengisahkan ini orang Paujan mengisahkan kejadiannya di Siang Gantung, sebelum Siang Gantung bekas ini Sungai Handil muara tuh hem. Nah, bakayuh, bakayuh taranjah ya, mana mendekuk debuk jadi itu debuk ya siang hari ditih kada ada ngapa-ngapa, batang kah, batang kayu pohon kada ada jua. Ngapa ini? Bulik ai orang tarus ai bakapal sampai ka rumah ditunti urang, sarang urang. Ngapa ja kaya ngituan? Bakapal maranjah bukah ja, aku kalah karam. Di mana ja? Di Siang Gantung. Ai aku ada yang merasa ja mendebuk tapi kada melihat. Kadada ngapa-ngapa, batang kayu kadada, apa kadada. Sadar, astaga ja, tapakai amalan arwah kai. Nah, segala jangan melihat. Nah, musakat jua lah. Mabuti saurang. Nah, jangan handak bacari karamah. Alla yahrisa illa alaiha, wajib si murid tu kecuali nang dicari hanya istiqamah. Wala yakunu lahu himmatun illa fil wusul ilaiha. Jangan sampai keinginan nang keinginan bagi seorang murid itu melainkan untuk sampai kepada istiqamah. Kalau ikam sekedar bisa behilang balum lagi, bejalan di banyu balum lagi, ini kecuali istiqamah. Nah, nang iyanya tuh berat istiqamah inilah, berat. Nah, jadi sabar itu atas musibah itu berat lah. Lebih berat sabar terhadap taat itu berat. Kalau sabar antara kepada ketika dapat musibah berat iya, tapi kada seberat sabar dalam istiqamah taat. Contoh, sabar dalam keadaan musibah berat, tapi kada berat-berat amat, nyaman-nyaman aja. Kenapa? Kita kawa berpikir, ngapa jua aku kada sabar? Kalau pang tabulik, kalau pang kada jadi datang musibah tadi, sudah datang ya sudah, apa nang tak ada ya sudah. Nah, ya kalau pasrah aja, sabar. Coba lihat, kalau taat, ah, boleh dosa gini, kada apa-apa jua aja, kada mati jua. Kan ya kalau tertinggal. Nah, itu berat kita sabar istiqamahnya lah. Nah, titik. Ammal karamah bima'na kharqil adat fala ibrah bil muhaqqiqin, titik. Kemudian habis sudah lah. Nah, jadi terkadang orang itu diberi Allah karamat padahal inya belum istiqamah. Jadi intinya nang iya karamat hakiki itu adalah istiqamah. Mana Baihaqi nih? Eh, dailah. Maaf kiai, kada melihat. Sampai pun orang kais oke. Habis. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamati iqamatil haqqi laka fi syai'i iqamatuhu iyyaka fih ma'a husulin nataij. Setengah, sebagian dari alamat Allah Ta'ala mendudukkan engkau, menempatkan di satu posisi, engkau pada satu posisi, yaitu iqamatuhu iyyaka fih, cirinya yaitu Allah menempatkan engkau pada itu sesuatu posisi. Nih ikam nih, handak tahu di mana posisi ikam ditempatkan Allah lah, yaitu cirinya itu, alamatnya itu, yaitu Allah andakakan diri ikam tadi di tempat itu, tapi ma'a husulin nataij, sambil ada hasil natijah, faidah-faidahnya daripada tadi, seperti kawa sembahyang, nuntut ilmu. nih. Nih rajin urang batakun, Bah ai. Aku ja gawian ni baguskah, cucuk kah lawan aku nang ini-ini. Nah, paskah sudah handak Allah nang itu. Nah, handak tahu kahandak Allah bujur kadanya, di mana Allah maandak kita. Tapi kita kawa baibadah, kawa nuntut ilmu, nah, kawa istiqamah dan sebagainya. Berarti gawian ikam tadi pas tang. Nah, ya, jar Guru Bakhit jua nah. Jar sidin, apabila ikam tu, jar sidin, bausaha cukup diberi Allah kelebihan, setiap hari kawa menyumbang matai lebihan tadi, kada banyak, sedikit. Nah, tetapi ibadah rutin haja, nuntut ilmu kawa haja, jangan bealih-alih. Itulah kehendak Allah segitu mendapatkan. Istiqamah di situ, bisa haja kaina. Kada cukup ja, kada ada kelebihan yang banyak, handak lebih, jangan. Handak menambah-nambah usaha, jangan. Bisa haja kaina Allah suatu saat mun sampai masanya memberi lah sesuatu yang kada kita sangka-sangka. Hah? Coba lihatlah. Urang bedagang baju kain di Nagara sini nah. Mana tapi bejualan? Guringan bakulai HP. Ya kan? Kada bejualan, tapi nang ada mencungkungnya rumah, Pak Yai. Kan? Mun dihitung-hitung kada bejualan tuh siwa toko, siwa ujik habis. Jadi carian sebulan, setahunan tuh 2 bulan aja bejualan nang laris matai. Manapalakan 10 bulan gin bilang habis-habisan sudah. Tapi tang ada becungkung rumah, kan berkahnya itulah. Nah, berkahnya itu. Situ. Nah, sama itulah, kita ni nah bujurkah sudah nih? Allah handak tahu ikam tu, nah diri ikam tu bujurkah? Apakah Allah maandak ikam itu di satu posisi kal iktisab, seperti begawi, wat tajrid, awi tajrid, atau kada begawi? Nah, ikam ni menuntut ilmu kisahnya, amun nang kada begawi kada sing nuntut ilmuan tu pengoler ngarannya. Nah, ikam fokus nuntut ilmu, kadada lagi waktu nang cukup untuk bekerja matai. Sebenarnya itu kewajibannya Baitul Mal. Amun kada Baitul Mal, fa'alal muslimin. Nah, boleh ja ikam minta lawan masyarakat, kewajiban masyarakat. Tapi kada usah gin. Lah. Jadi nuntut ilmu. Ni bagus bausaha kah aku ni sambil jualan pentol? Awi tajrid atau begana haja jadi tuan guru ditu jua. Nah, bausaha kah? Betajrid kah? Nah, handak tahu itu iqamatuhu iyyaka fih, Allah posisi akan ikam itu pada itu, ai tayassar asbabah lakah, Allah mudahkan sebab-sebab sesuatu tersebut bagi engkau dan Allah kekalkan atas engkau sambil hasil faidahnya seperti agama ikam selamat. Nih, begawi kah, beusaha kah? Begawi kah, beusaha kah? Nah, itu cirinya itu Allah andakakan di mana nang ikam nyaman. Maksudnya Allah mudahkan sebabnya, begana ikam datang urang manawari gawian. Han? Begawi kita, pina ada bakalabihan, berarti kita disuruh begawi. Cobai apabila kita sudah disuruh begawi, Pak Yai, begana ikam, ada tanang hidup. Tamak ikam lawan manusia. Berarti nang ikam begana itu kenapsuan, bukan daripada Allah. Nah, kenapsuan. Koler begawi aja lantarannya. Nah, tamak mengharap pemberian orang. Berarti tajrid itu nafsu, bukan tajrid dari bawah. Salah ini. Lah, nah, salah. Itu bahaya itu. Nah. Tetapi apabila kita begana kada sing usahaan, hati kita tenang, kasalamatiddin, seperti selamat agama kita, wa wujudir ribh, atau wa wujud, habislah. Nah, tenang, Ayah Mat Nur dahulu lah. Aku di sini bedagang, Ayah Mat Nur tu awal muawalnya bedagang bakayuhan. Bakayuh sampai ke Bejaya itu bejualan baju-baju, kain-kain. Kapal tu, bakayuh tu serupung lah. Di atas ni kitab teh. Jadi kena bila bulikan belarut. Nah, sebetulnya lah kitab. Bejualan, bejualan. Kenapa jar Ayah Mat Nur? Nang betukar ini orangnya harus behutang. Belum punah betul, behutang pulang. Singkat cerita jar sidin, modal tu ditambah-tambahi, modal tadi habis. Tambah-tambahi, habis. Habis duit tabungan nang ada, jar sidin manambahi modal aja. Modalnya dihutang orang berataan, duitnya bebayar kada. Di rumah orang datang tarus handak minta lajari jar. Ah, jar sidin. Nginilah kehendak Allah, jar sidin, aku disuruh baampih begawi. Begana aja di rumah. Begana aja di rumah. Nah, kawa mulih rumah. Lagi bedagang aku nya kawa mulih rumah. Handak rumah bahari. Sekali begana kawa mulih rumah. Nah, itulah. Nah, jadi intinya tuh Bila kita handak begawi kah, betajrid kah kada sing gawian, itihi. Apabila ikam betajrid, hati ikam kada tenang, agama ikam kada selamat, bepinta-pinta, tamak lawan manusia, berarti bahakun bausaha, bausaha. Tetapi kalau ikam betajrid, begana, hati ikam tenang, selamat, ya kan, nang mengaji, beibadah rutin, kada terganggu, kasalamatiddin, nah, apa segalanya, selamat agama, tamak kada lawan orang, mengharap kada lawan pemberian orang. Nah, berarti ikam bagus begana, gitu. Nah, buahnya apa? Seperti selamat agama, wa wujudi rabhi minal kasbi, dan inya ada dapat untung daripada beusaha, beusaha behujung aja. Kan? Behujung aja. Beusaha tu rugi kada apa kada. Tapi lah begawi rugi tarus, rugi tarus. Alih gawian ka sini rugi tarus, rugi tarus. Nah, itu disuruh ikam beampih itu begana. Nah, suruh ampih begana lah. Atau orang sarik, ya, dia kurung-kurungan hayam. Nah, empat kali, empat kali kurung-kurungan hayam. Nah, itu berarti Allah, sinyal, kode dari Allah. Ampih ja Tuhan, begegana aja sudah. Hati tenang, kada tamak, alhamdulillah lah. Nah, itu sebab Allah. Nah, paham aja lah. Nah, jangan handak begegana lah, aku jua betajrid aja sudah. Itihi hati ikam tenang kada? Bila handak betamak-tamak lawan orang, kada usah. Kemudian mana apa tadi? Man abbara min bisati ihsani. Apa tu, asang apa tu bacanya? Asamtathul isaah. Nah, itu lah. Itu insyaallah ini kita sambung guru di. Jadi intinya malam ini hikmahnya dua hikmah yang kita baca. Yang pertama, jangan mencari karamat handak sakti macam-macam. Nah, yang kita cari itu adalah karamah istiqamah. Nah, istiqamah. Yang kedua, hikmah yang kedua, handak tahu alamat kita ini di mana diposisikan Allah, begawi kah, betajrid kah? Begana aja, tapi begana tu nuntut ilmu lah, ngajar, beribadah, kaya itu nah. Amun begana-begana wara kada beribadah jua, main game, pengoleran banar am tuh. Koler begawi, awak sar ganal, gual-gual kalau ka hilir butuh diarak, kada supan. Nah, baik mengaji lah. Nah, jadi apabila kita rasa tenang hati kita, nyaman, tamak kada, nah, lawan orang, ibadah tagawi, nah, itu disuruh betajrid. Nah, apabila kita berusaha untung-untung aja, nah, itu bagus begawi. Al-Fatihah.